Dat heff ik von mien Öllern lehrt un mien Grootöllern, de hebbt veel Platt snackt un Plattdüütsch is en Deel von mien Kinnertiet. Jo, ik snack ok Platt mit mien Deern, mit mien Dochter un mit mien Hund. De heff ik dat ok bibröcht. Also, de snackt dat nich, aver de versteiht dat. Ja, ik snack veel Platt mit de Lüüd ut'n Dörp. Wi hebbt 500 Inwahners bi uns un ja, dor is dat eens noch en beten oler, segg ik mal. Dor snackt noch vele Lüüd Platt un mit mien Dochter, mit mien Hund, ja, un mit mien Öllern natürlich. Ja, bi'n Ringrieden, dor is de Priesverdelung ok Platt ween fröher. Hüüt bün ik dor nich mehr so veel bi, aver in'n Schüttenvereen, dor is de Johreshauptversammlung op Platt. Jedes Johr. Ja, so jung bün ik ja jetzt ok nich mehr. Ik bün ja ok schon 33. Aver da Plattdüütsch för mi geleevte Kultur is, is dat wichtig, dat ik dat an't Leven erholen dei. Also, ik snack Platt mit mien Dochter, so geev ik dat wieder. Un ik hoop, dat dat ok annere Lüüd so sehn deit. Ja, also bi uns in't Dörp, dor sünd ja ok vele ole Lüüd, de noch Platt snackt. Un de kiekt mi ok meist en beten, ja, neeschierig an, wenn ik mit mien Dochter bi'n Inköpen Platt snack. Also, dor markt man schon, dat is nich mehr so präsent bi de Lüüd, ne? Un dor mutt man so 'n beten, ja, anholen, dat dat wieder geiht. Ja, mien Swester, de snackt ja ok en beten Platt, mit de kann ik dat. Oder bi Social Media gifft dat ok en poor. Aver so in mien Öller, dat is weniger worrn. Ja, ik maak veel op Social Media. Dor heet ik de Platte Bloom. Un dor maak ik Videos oder Riemels op Platt, de sik de Lüüd ankieken köönt un dor, ja, von lehren köönt. Ik bün ok bi de plattdüütsche Stammtisch bi uns in't Nachbardörp. Dat is eenmal in'n Monat un dor dröppt wi uns. Dat sünd Lüüd, de Platt snacken köönt oder ok Platt snacken wüllt. Un denn, ja, klabüstert wi uns dat all tosamen un denn, ja, hebbt wi noch 'ne schöne Gemeenschaft. Ja, also ik glööv, dat gifft ganz vele Lüüd, de troot sik eenfach nich, Platt to snacken. Un dat sünd ok vele jüngere Lüüd. Un wenn wi dor ansetten köönt, dat de sik troot, Platt to snacken, denn, ja, denn warrt dat mehr un mehr. Un denn gifft dat de Lüüd, de dat ok wiedergeven deit an ehren Kinner. Ja, dat se eenfach versöcht, Platt to snacken. Dat gifft in't Internet jeden Freedag so'n platten Dag. Dor kann man dat to'n Bispeel lehren, dat man eenfach mal versöcht, dat uttosnacken. Un dat is ok egal, of man nu 'n Fehler maken deit oder so op Platt. Dat gifft so vele Dialekten, in een Reeg is dat denn richtig oder so, ne? Aver dat man eerstmal anfangen deit mit dat Snacken.